Расул ХӀамзатов, «Россиялъул солдатал». Кинан нилъер васал рагъда хваралан, хадуб гӀаламалъе бицана нугӀзаз. Дица къокъаб куцалъ такрар гьабила гьеб лъагӀалас цебе букӀараб хӀалтӀи. Гьеб букӀана гьадин: рогьалил гӀужалъ рохьазул бацӀазул бадири гӀадин, нилъер гӀолохъаби гӀалхул боязул, гӀарадачагӀазул берзукье ккана. Жидер чан бихьарал гъачагъаз гӀадин, гъираялъ тушманас босана ишан. Расги барахщичӀого, гулла хералда варгъун цӀа рекӀана чармил танкалда. Бусен бухӀулелъул хӀанчӀи кинигин, яги ругънал щварал гъалбацӀал гӀадин, нилъер гӀолохъаби танк жибго тана, тушманасде данде жалго рахъана. Тушбаби рукӀана никӀ гӀадин гӀемер, дангъур цӀурал васал росе тӀаделъун. РукӀана рачӀунел нусабго рахъалъ микьго хӀасратаб ракӀ мукӀур гьабизе.